1822N. Prepárese para la revisión de equipamiento. ¿Eh? ¿Qué? Ay, ¿dónde estoy? Los detalles de la operación se han clasificado por su seguridad. Los vacíos en la memoria son un efecto secundario normal. Póngase de pie y baje el visor para calibración de software. ¿Tiene algún problema con el visor, agente? No. La calibración ha terminado. Correcto. Está desorientada. Conserve la calma. Ahora probaremos el camuflaje de su traje para ambientes hostiles. Entendido. Active el dispositivo de camuflaje. Funcionalidad de camuflaje verificada. Puede desactivarla. Desactive la agente. Código 54. ¡Agente rebelde! ¡Envíen refuerzos de inmediato! ¿Dónde estoy? No le diré nada. Fue un gusto. Aquí Nova. Estoy en una conexión encriptada y necesito una evacuación ahora. No recuerdo lo que pasó. ¿Nova? Creo que te borraron la memoria. Nos tienen prisioneros en un complejo aislado. Tendremos que escapar para comunicarnos con el dominio. ¿No estábamos en una misión? ¿Qué pasó? Tuvimos mala suerte, pero nos las arreglaremos. Ve a la armería. Necesitarás defenderte. La gente rebelde está cerca. Si no coopera, neutralícenla. ¿Qué fue ese sonido? ¡Dios mío, qué fue eso! Estén alertas. Esta agente es muy peligrosa. Vayan a buscarla. ¡Ahora! Confirmado, Maxwell está muerto. En camino. De acuerdo, ya tengo un rifle. Bien, pero necesitarás más que eso. Ahora ve al centro de investigación. Ido. Mi rifle y yo nos ocuparemos de estos. Siempre tuviste puntería impecable. ¡La gente rebelde nos persigue! ¡Muévanse! ¡Vamos, vamos! ¡Desapareció! ¡Salgan de ahí! Hay demasiada resistencia aquí. Trata de evitarlos por ahora. Debería haber granadas de pulso cerca de ti. Úsalas contra los grupos de enemigos. En camino. Bien. Ahora puedo seguir por este corredor. Puede ponerse feo. Funcionó a la perfección. Pierce y Delta también están prisioneros aquí. No será fácil rescatarlos a todos. Somos un equipo. Saldremos juntos. Y después, quiero saber qué carajo pasó aquí. Atención, se ha activado la secuencia de autodestrucción del complejo. Voy para allá. Justo lo que necesitábamos. Nova, vienen a buscarnos. Tienes que moverte rápido. Estoy haciendo lo mejor que puedo. Energía insuficiente. ¡Ejecuten a los fantasmas del dominio! Creí que iban a matarme. Deberíamos tratar de buscar a los demás. No puedo dejar que mueran aquí.
Por supuesto, yo te sigo. Estos soldados no son del dominio. ¿Qué está pasando, Nova? Nada tiene sentido. Algo salió mal en nuestra última misión. Creo que nos capturaron. Sígueme. Gracias al cielo que lo lograste. Vamos. Vamos. Es hora de que todos salgamos de aquí. Un momento. Estamos en Sharpsburgo. Podemos contactarnos con las fuerzas del dominio desde esta ciudad. Primero tenemos que escapar de este mundo. No hay forma de saber quién es un espía aquí. Hay transbordadores más adelante. La forma más rápida de llegar es con estas buitre. Si nos dividimos, vamos a tener mejores posibilidades. Pierce y yo vamos por separado. Suerte. Bien, avancemos, Stone. Debo tener cuidado. Hay civiles por aquí. Nos ha traicionado a todos, agente. ¡Nova! El enemigo nos está pisando los talones. Estos idiotas no saben cuándo rendirse. Nos encargaremos de ellos. ¡Hay Banshee sobrevolando! ¿Qué carajo es esto? Agente rebelde identificada. Calibrando armas. Lo logramos. Adelántate, Nova. Yo voy en el próximo. No hasta que me des algunas respuestas. ¿Quieres saber lo que pasó o salir de aquí entera? Vete. Está bien. A todas las naves del dominio. Aquí la gente X41822N solicitando una evacuación de emergencia. Respondan. Pedido recibido. No salga de la nave hasta que llegue una escolta. Entregue sus armas y espere instrucciones. Gracias por escoltarla hasta la base. Quiero mantener esto en secreto. Así que eres tú. Almirante Horner. ¿Qué es lo último que recuerdas? Escapé de una base que no reconocía. No era del dominio. ¿Qué era ese lugar? ¿Por qué estaba ahí? Nova, estuviste desaparecida en combate. Tú y otros fantasmas han pasado meses sin reportarse. Así que no era una misión. Y esto no es un informe. Así es. Tenemos pruebas que te vinculan con un grupo terrorista conocido como los Defensores del Hombre. Te buscan por traición contra el dominio Terran. ¿Traición? Siempre he sido leal al dominio. Lo sabes. No depende de mí. Valerian tendrá muchas preguntas para ti cuando llegue. Almirante Horner, se acercan fuerzas cerca a nuestra posición. Todos a sus puestos de combate. Mira, Nova, yo te creo. No eres de las que huyen sin pelear. Pero tendrás que justificar mi fe en ti. Si eres tan buena como dice tu legajo, con tu ayuda será suficiente. Necesito un informe completo de lo que está pasando, capitana. No es tan fácil, señor. Los Zerg están invadiendo este planeta. Han establecido una colmena en las montañas. Ha habido demasiados ataques Zerg últimamente. El dominio aún no se ha recuperado por completo. Y esto es mucho peor. Almirante, ¿ves esos cañones estrechos? Puedo atacar a los Zerg a medida que avanzan por ahí.
Cuantos menos lleguen a la base, más resistiremos. Bien pensado. Armaremos un puesto de avanzada aquí, y los Yunquimiles cubrirán los riscos. Veré que estén equipados con minas araña. Si las usas bien, saldremos de aquí sanos y salvos. Entendido. Nuestra posición está asegurada. Estamos listos para avanzar. Una cosa más, Nova. Swan quería hablar contigo. Sí, hace tiempo que estoy trabajando en un traje propulsor y ya está listo para hacer algunas pruebas. No podrás camuflarte, pero podrás saltar como esos Yunquimiles. Como podrás imaginarte, no me voy a negar. He enviado un llamado de auxilio a la flota del Emperador. Tenemos que resistir hasta que lleguen sus fuerzas. Los Zerg se aproximan desde el norte. Prepárate. ¿Confirmas eso? Perfecto. Hay otra manada que se aproxima desde el este. Objetivos neutralizados. Es hora de prepararme para la próxima ronda. Nova, tenemos médicas en la base por si tus fuerzas las necesitan. Aquí no. Detecto Wetsis en camino a nuestra ubicación. Encárgate de ellos antes de que lleguen a nuestros búnkeres. Hey, Nova. Parece que los Zerg vienen por nuestro centro de investigación militar. Algunos de mis muchachos siguen ahí con toda la tecnología que desarrollaron. ¿Crees que puedes darles una mano? Veré qué puedo hacer. Ahora envían devastadores hacia nosotros. Ten cuidado con su bilis corrosiva. El complejo está despejado, Swan. ¡Ah, qué alivio! Puedes llevarte toda la tecnología que quieras. Ahora es tuya. Son todos. Ahora puedo aprovechar este descanso para prepararme para el próximo ataque. Detecto unos amos supremos en los riscos. Están trayendo más Zerg. Acábalos si necesitas acceder a esas áreas. No vas a creer esto. Han llegado unos profanadores y podrán proteger a los otros Zerg a su alrededor. Retrocede, Nova. Hay demasiados Zerg y no podemos perder a ninguna de nuestras tropas. El enemigo no se rinde. ¡Prepárate para otro ataque! Creí que nuestros laboratorios de armamento experimental estaban a salvo, pero ahora los Zerg también les han echado el ojo. No te preocupes, iré enseguida. Perfecto, ya están todos a salvo. Y hay algunas piezas de equipamiento aquí. Son todas tuyas. Sabía que podías, campeona. ¿Campeona? ¿Es en serio? Malas noticias, Nova. El enemigo está enviando ataques desde los dos frentes. Buen trabajo, gente. Los acabamos. Los ultraliscos avanzan y nos van a atacar pronto. Tienes que apurarte. Insuficiente. Hay algo muy grande en camino. Espero que estés lista. Copiado. No es nada personal. En marcha. Espero que no siga dudando de mi lealtad, almirante. Agradecemos tu ayuda en este momento. Nova, el enemigo está enviando todas las fuerzas que le quedan para un último ataque. Tienes que resistir. Nova, nuestras defensas externas están en problemas. Necesitamos refuerzos ahora. Almirante Horner, hay cruceros de batalla Terran transposicionándose sobre la posición de los Zerg. Pero no son del Emperador. ¿Cómo? Esto no me gusta nada. Tenemos tecnología en la base que podría ayudarte a recuperarte, Nova. Será solo un momento y quedará. Están enviando una transmisión. Lo conectaré. Los Zerg siempre han sido una amenaza. Y hoy, las fuerzas del Emperador han demostrado que son demasiado débiles para proteger a los habitantes de Boria. Pero los defensores del hombre están aquí para ayudarlos. Haremos todo lo posible para proteger su futuro. Almirante, nos están contactando directamente. Veamos qué tienen para decir. Este mundo está bajo nuestra protección. Entreguen a la fantasma y evacúen, o enfrentarán las consecuencias. Seguro esperen tranquilos. Nova, trae tus tropas de regreso. No pueden impedirnos la retirada mientras pelean con los Zerg.
Tenemos que encontrarnos con el emperador en otro lugar. Acabamos de recibir un nuevo informe de los controvertidos defensores del hombre. Aseguran que habrá más ataques CERG y que el emperador Valerian se ha negado a tomar las medidas necesarias para proteger a los civiles. El general Davis apoya al emperador, pero el magistrado Grayson dice que esto podría ser fatal para el régimen de Valerian. Nova, me alegra que hayas llegado a salvo. Los defensores del hombre no me lo hicieron fácil. No, a ninguno de los dos. Pero si trabajamos juntos, creo que podemos detenerlos antes de que acaben con el dominio. ¿Y tu reinado? No soy como mi padre. Deseo servir a un bien mayor. Creo que es algo que tenemos en común. Tienes a tu disposición esta nave y también mi tripulación secreta. Serás su líder. Lo único que te pido es lealtad. La tienes. Esperaba que dijeras eso. Rigel, tu nuevo especialista en armas y tecnología, tiene algo para ti. Los resultados indican que han alterado tus recuerdos, pero quizás aún podamos recuperarlos. Este dispositivo envía un pulso eléctrico a través de tu inhibidor neural. No será agradable, pero podría recuperar tus últimos recuerdos. No te preocupes. No funciona. No veo más que la ciudad donde crecí. Pero está destruida, cubierta de talo. No debería recordarla así. Nunca regresé después del ataque CERG. O tal vez sí. ¿Por qué los defensores del hombre operarían desde Tarsonis? Buena pregunta. Ve allí y averígualo. La ciudad de Tarsonis. Así que esto es lo que queda. No hay tiempo para la nostalgia. Los defensores del hombre se han atrincherado bajo estas ruinas. Deberías infiltrarte en su base y evitar a los Zerg salvajes. Ahora entiendo por qué Valerian no quería ocuparse de esto en persona. Ok, comenzaré a agrupar soldados por el área. Mantendrán la posición asegurada mientras yo voy al complejo de los defensores. Vas a necesitar algunas mejoras especiales. Por suerte, estuve adaptando los propulsores para usarlos en los vehículos de la fábrica. ¿En serio? ¡Increíble! Es pura ciencia. Úsalos bien y encontraremos lo que buscamos. Hay infestaciones Zerg en las entradas de los cuarteles. Tienes que eliminarlas para poder entrar. Muévanse. No estaremos a salvo hasta que nuestros soldados estén en posición. No te duermas. Los Zerg salvajes han notado tu presencia. ¿Y yo que estaba aquí tan calladita? Me temo que hay más Zerg en camino. Prepárate para pelear. Bueno, no vinimos aquí a divertirnos, ¿no? He terminado con los preparativos para un ataque nuclear, Nova. Puedes usarlo cuando quieras. Excelente trabajo, Rigel. Uno nunca sabe cuándo puede encontrarse en desventaja. Nova, he encontrado una nave de carga de los defensores del hombre cerca de nuestra posición.
Los Zerg la están atacando. ¿Algún sobreviviente? Algunos prisioneros de guerra del dominio. Necesitarán ayuda para evacuar. Yo me encargo. ¿Me confirmas? La actividad Zerg se está incrementando en varias colmenas. Parece que has causado un verdadero revuelo. Es mi especialidad. Espero que también sepas cómo escapar. Considera. Hay una infestación. Y es aún más asquerosa de lo que esperaba. Deberías destruirla cuanto antes. Bien, la infestación desapareció. Ya estamos listos para colocar algunas fuerzas aquí. El primer cuartel está listo. Eso nos va a ayudar a mantener a los Zerg alejados. He encontrado a los sobrevivientes. Están bien, así que nos van a ayudar en la próxima batalla. Los defensores también tenían planos aquí. Te los enviaré. Qué interesante. Tenemos otro cuartel listo. Bien hecho. Un cuartel más para nosotros. Te copio. Este cuartel está listo. Ahora solo nos falta uno. El perímetro está listo. Cambiaré al equipo de infiltración y entraré. ¿Qué mierda están haciendo aquí? Un momento. Eso me parece conocido. ¿Cómo? Un almacén de armas. Es una especie de prototipo de espada energética. Parece útil. Deberías dejar que lo examine yo. Por supuesto. Después de algunas pruebas. Marcha. Detecto un panel de comunicaciones más adelante. Lo voy a investigar. ¡Corran! Yo me encargo del intruso. ¡Formen las patrullas! Nuestra máxima prioridad es vigilar. Dios mío, ¿qué fue eso? Mierda, ¿quién hizo esto? Déjalo en mis manos. Mala costumbre en casa sin guardia estar. Dentro es el riesgo. Creo que encontré algo. Entendido. Tenías razón, Raigel. Es la sala de comunicaciones. Escuchemos. Tenemos una violación de seguridad. Todo el personal debe evacuar de inmediato para que podamos destruir el complejo. Creo que es una medida extrema. No, entiendo. Esto es lo más importante. Terminaré con los preparativos. Van a acabar con todo. No tengo tiempo para conseguir respuestas. Averigua dónde va. Es posible que haya otra terminal de comunicaciones en el camino. Mis escaneos no son definitivos. Por ahora con eso me alcanza. La nave de evacuación está lista para partir. ¡Todo el mundo afuera! ¡Ahora! El emisor está activado. ¡Vamos, vamos, vamos! ¿Un emisor psiónico? ¿De dónde sacaron uno de esos? No hay tiempo para investigar. Ya está atrayendo a los Zerg al complejo. Acaba de desaparecer. Objetivo en la mira. Cuiden este sector hasta que terminen. Cuando sea el momento, les daré la orden. No puedo creerlo. El objetivo desapareció. ¡A los transbordadores! ¡Ahora! Fuerte y claro. Están huyendo de aquí. Creo que es la decisión más razonable. Advertencia. Se ha detectado una presencia Zerg sin control en el complejo. Todo el personal debe presentarse en los puestos de emergencia. Hay grandes cantidades de Zerg en movimiento. Parece que ese emisor es muy efectivo. Hay un vigía supremo. Mejor lo esquivo. Veo que no era broma. Hay Zerg por todas partes, Raigel. El enemigo está aquí. Debemos resistir. Entendido. He localizado la terminal de comunicaciones. No está muy lejos de tu posición actual. Así que por eso están todos aquí. El perímetro está en peligro.
Replegaré las fuerzas cuando lo ordenes, Nova. Hazlo. Yo puedo salir de aquí sola en cuanto atrape a este tipo. No está muy lejos. El plan no cambió. Todos los equipos listos para el despliegue. Prepárense. Operación en curso. Algunos morirán para que otros vivan. Mundo objetivo identificado. Calculando bajas previstas. Raigel, tengo información. Sí. Los defensores del hombre preparan un ataque Zerg sobre un mundo civil. ¿Pero por qué? Quieren difamar al emperador Valerian. Los ataques Zerg lo harán parecer débil. Morirán miles, Raigel. Tenemos que detenerlo. ¡Ahora! Operación en curso. Vamos, un poco más. Emisor ciónico listo. Órdenes de evacuación. Entendido. Regresa a nuestra posición. Dime cuál es la situación, Raigel. Nos llegan informes de los centros de población más grandes. Han sufrido muchos daños y bajas civiles. Parece que todos los intentos de evacuación fracasaron. ¿Cuántos Zerg hay ahí? Muchísimos más que nosotros. Aún si sumamos a todo el personal del dominio de ese mundo. Es demasiado tarde, Nova. ¡Mierda! Aunque los defensores del hombre están en camino. Han anunciado su intención de proteger a los civiles. Así que quieren que los vean como héroes. No son héroes, pero nosotros sí. Llévanos a la superficie. La señal de los emisores psiónicos ha atraído a la mayoría de los Zerg hasta aquí. Establecieron colmenas y se mueven hacia el este. Los defensores del hombre han establecido un bloqueo en el norte para impedir que los Zerg sigan avanzando. La mayoría de los sobrevivientes civiles se han refugiado en este estadio.
pero no podrán resistir sin refuerzos. Los evacuaremos pronto. Si podemos derrotar a los Zerg antes que los defensores del hombre, salvaremos muchas vidas y frustraremos sus planes. En efecto, una cosa más. He preparado nuestras Banshees y Goliaths para ti. Esas Banshees pueden camuflarse. Eso será útil. Podrán causar muchísimo daño antes de que los Zerg noten su presencia. Pero date prisa. Detecto más señales de transposición en la órbita del planeta. Quizá te encuentres pronto con refuerzos Zerg. Prepara las Banshees para enviarlas aquí. Después necesitaré que establezcas mi base en esta ubicación. Eso no será un problema.